Les pensées d'amour créent la fraternité, la paix, l'amitié et le bonheur. Les pensées d'amour créent la fraternité, la paix, l'amitié et le bonheur. Thoughts of love are constructive of brotherhood, peace, friendship and happiness. Thoughts of love are constructive of brotherhood, peace, friendship and happiness. Gedanke vu Léifschaft fir Bridderlechkeet, Frëdden, Frëndschaft a Gléck. Gedanke vu Léifschaft fir Bridderlechkeet, Frëdden, Frëndschaft a Gléck. Abdu'l-Bahá. Gedanke vu Léifschaft fir Bridderlechkeet, Frëdde, Frëndschaft a Gléck. Gedanke vu Léifschaft fir Bridderlechkeet, Frëdde, Frëndschaft a Gléck. Abdul.